Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Lukman Ihsan Mustafin. Saya dari Prodi D3 Teknologi Telekomunikasi dari kelas 4203. Di sini saya akan menjelaskan tentang dioda, prinsip kerjanya, dan lain-lain tentang dioda. Dioda adalah piranti elektronik yang hanya dapat melewatkan arus dalam satu arah saja. Karena itu, dioda dapat dimanfaatkan sebagai penyarah arus listrik, yaitu piranti elektronik yang mengubah arus atau tegangan bolak-balik AC menjadi arus tegangan DC atau searah. Prinsip kerja dioda. Dioda terbentuk dari semikonduktor tipe P dan N yang digabungkan. Dengan demikian, dioda sering disebut PN junction. Dioda adalah gabungan bahan semikonduktor tipe N yang merupakan bahan dengan kelebihan elektron dan tipe P. Dan tipe P adalah kekurangan satu elektron, sehingga membentuk hole. Hole dalam artian berfungsi sebagai pembawa muatan. Apabila terjadi pengaliran arus listrik, di mana elektron bebas pada sisi N katoda akan berpindah mengisi hole, sehingga terjadi pengaliran arus. Sebaliknya, apabila sisi P dihubungkan dengan negatif baterai atau sumber, maka elektron akan berpindah ke arah terminal positif sumber. Di dalam dioda tidak akan terjadi perpindahan elektron. Seperti yang saya sebutkan tadi, bahwa dioda memiliki dua kutub, yaitu anoda dan katoda. Anoda sebagai positif dan katoda sebagai negatif. Di sini saya akan menjelaskan reverse bias dan forward bias. Di sini reverse bias, kenapa lampu tidak menyala? Karena kondisi reverse bias berarti dioda tersebut menjadi open circuit, jadi otomatis lampu ini tidak akan menyala. Dan apabila yang kiri pada forward bias itu menyala karena bisa jadi karena melewati tegangan threshold 0,7 volt jika dioda tersebut terbuat dari silikon. Mungkin segitu saja yang saya dapat sampaikan. Kalau lebihnya mohon maaf. Terima kasih telah menonton video ini.